tempo. Jauah jalang manjalang, sakik basilau, sanang baimbauan. Baitulah badunsanak jo basudaro. Baitulah badunsanak jo basudaro. Cabiak-cabiak si bulu ayam, kadang rapek, kadang maranggang. Ketek salapiak sakatiduran, jan baiyo dalam rundiangan. Bakakak jo baradiak, dakek mangko ka berang. Bakakak jo baradiak, Abang Beni, jauah mangko ka sayang. Bagumam galak katiko lai, di nan tido kok dapek samo manangih. Tanyo batanyo nasib ka mujua, ringan dijinjiang barek dipikul. Atau kok tungkek mambaok rabah, tunggak tuo tampak baransua guyah. Dahulu pai sairiang jalan, kini pulang raso basimpang. Iyo baiyo basudaro, samo manjago sarumah tuo. Salamo iduik roda baputa, nan ka nasib tantu batuka. Dakek caliak mancaliak, jauah jalang manjalang, sakik basilau, sanang baimbauan. Baitulah badunsanak jo basudaro, baitulah badunsanak jo basudaro. Sabanta dulu, ya. Oh, dari Pak Guru USA nan bakandak lagu, yang iko jo kato baliak, sabab bala bitu, didanga lai elok bunyi, dipandang lai elok rupo, kukuak rancak ragi manggilo pulo. Ulanglah baliak dari sarang buo, bitu? Sarang buruang buo. Dari sarang buruang buo, kan? Pasan dari nyo Pak Guru USA jo rombongan. Lanjut. Dakek caliak mancaliak, jauah jalang manjalang, sakik basilau, sanang baimbauan. Baitulah badunsanak Bagumam galak katiko lai, indak tido kok dapek samo manangih. Tanyo batanyo nasib ka mujua, ringan dijinjiang barek dipikua. Antah kok tungkek mambaok rabah, tonggak tuo tanpa baransua goyah. Dahulu pai sairiang jalan, kini pulang raso basimpang. Iyo baiyo, basudaro samo manjago, sarumah tuo salamo iduik. Roda baputa nan ka nasib tantu batuka. Saguru lah sanang ati, lah dapek pamenan kini ko. Jo Bang Ajai ondenyo kini, alah bapamboyan inyo baduo. Bapasan ka Sutan pamenan, inyo nak iyo pulo. Caliak da guru pandangan, indak mangijo incek matonyo. Onde Pak Guru, tolong dangakan. Oi dek Aji Seh, oi lalai, tibo dek laki denai lai datang, capeklah turun di ateh oto. Sutan pamenan dangakan kini, onde lah sanang, onde atinyo, onde dah Sutan dangakan kini, onde ko pamenan USA juo, jan bahujan-hujan. Sabanta. Laki denai. Oh, alhamdulillah, saba mananti, yakin manunggu, eh. Dek saruan rumah ajo di siko mungkin gak, ah. Tajago lalok. Bang Dada, Bang Iwan, selamat datang, silakan marapek, badulu bakudian nampaknyo USA kloter yang berikutnya. Dari Da Intan, ha, ka iyo tu, ah. Kadang pangaruahnyo ado ndak ado laki ko, ye. Lah tibo lakinyo barubah kukuak jo suaro masih kamba tarang dek Da Intan keceknyo. Ah, marapeklah, duduak, Bang Dadang. Jan lamo bana tagak, naiak asam urat beko. Jan baujang-ujan juo sayang, beko kok damam dibueknyo. Kalau laki denai lah datang, baru ka sanang kiro-kiro. Oh, sabanta sayang. Oh. Dari Papa si Kamba. Ucapan bagoro samalam suntuak kabake dunsanak nan basamo, nan indak basibak jo basisia, sungguahpun kito badulu bakudianan. Jan manene-nene juo lewati, agak-agaklah saketek, jan talonsong bana, ndak jauah rumah mintuo di siko doh, keceknyo. Pasan darinyo, Bang Dadal, Dawan Siriang Jalan. Lanjut. Oh, anak mami, Dawel, sungguah porintang main bana lah di dalam tu, nak bagurau sambia kan juo lah. Jo rombongan Dais. Dais, ko dunsanak banyak nan tibo di lua ko. Jan tungkek buek rabah sarupo lagu nan mintak kawan ko. Denai indak manene-nene uda, denai bakato sajalehnyo. Elok kini kito bajaleh-jaleh, apo malu di kampuang mintuo ambo. Caliak Bang Ajai lah galak-galak inyo. baitu Uda duduaknyo, Uda ndak baiman, inyo mancaliaknyo. Onde nan dek dawan, elok-eloklah cando duduak. Indak baiman nyak mancaliaknyo, dak dikduk di jantuang ambo dibueknyo. Jan mangamek-ngamek bagai denai Bang Dadal, lain pulo perasaan ambo. Lai Bang Dadal tak Op, kiri, manyesal. Kiri, kiri. Laki duduak sinan, nan dawan jo dipandang, eh. Oh, dari Pak Guru, naiak mambasi kamba baliak, sabab balabi tu sabalunnyo Bang Dadal sarato dawan tibo, kan etong-etong pakaro pisang cako. Ado nan bajojo pisang, ado bajojo karupuak. Tanyo pulo lah kabake nan baru tibo ko, Wati. Ah, pulo lah nan dibawoknyo malam kini kamari ko. Sabanta. Langsuang maju kiper sakali. Kato bajawek gen basambuik ka Pak Guru. Kalau Bang Dadal buek, ah? Aku ciek-ciek jawek dulu, Pak Guru. Kami baduo sadang sajalan, ye. Ah, kalau ti Pak Dawan, ndak ado mambaok pisang, ndak ado mambaok karupuak doh, tapi mambaok anak kuciangnyo kamari. Bapak apo tantang itu? Dawan pulo manjawek lai. Bang Dadal buek ah ka nyak? Ah, tu ah. Nanti baganti. Dari Dawan baitu pulo. Oh, baitu. Sungguahpun alun bacaliakan lai Wati, kalau saandainyo beko, diadokan ka mungko dek Dawan ko, ah. Jan gadang incek kato Wati ko, kalah pisang nan lado ko dek kami ko mah, keceknyo. Tu pisang kaliang, pisang buai, Dawan mambaok kamari pisang Ambon. Buah gadang, tandan gadang, keceknyo. Pasan dari Dawan sarato Bang Dadal. Lanjut. Elok ka mungkonyo andawan, nak jaleh bana dek denai ko. Onde Bang Dadal tolong dangakan, apo pamenan Uda. Kiri, biasa karek dulu. Dari Bang Dadal, saketek pasan kabakenyo Mama si Kamba, lai dilabiahkan dek Dawan untuak mambaokan untuak Wati. Tapi basaba dulu, sabab balabi tu, satano kini beko diunjuakan Wati, eh. Tacubo dek Wati. Manggawik-gawik bibi ulapik Wati beko, keceknyo. Tolonglah unyokan kini Uda, nak jaleh bana apo nan babao. Onde dek Uda dek baru datang, apo Uda untuak baokan untuak den dek iko. Tolonglah ka muko dibari Bang Dadal, pisang itu gak saketek jadi juo. Kabake Bang Dadal den kanai ati, antah di ma latak pireh jo susuaknyo. Yolah, kito antikan singgo iko, sabab kalau itu, lah tajelo-jelo bana nampaknyo, lah patuik pulo kito antikan, ati gajah samo dilabam, ati tungau samo dicacah, kito kandak saketek surang.